ça pète de ce côté. Orage magnifique, ça n'arrête plus. Oh là là. Enfin un vrai orage, ça c'est un vrai orage. Ça faisait longtemps que j'en voulais un comme ça. Franchement, il est magnifique. Il pète de partout. Je sais même pas où filmer. Il n'y a pas trop de vent par contre. Dommage qu'il n'ait pas de nuit, franchement, pouah, cet orage de fou. Ouh là là. S'il fait plaisir cet orage, vraiment il pète toutes les 2 secondes. Là il a tapé pas loin. Il va falloir que je sois prudent parce que ça va taper proche je pense. Il y a un parasol qui se balade là-bas là. Il s'est retourné avec le vent. Là là.
pète là. Oh. Se transforme en mi. Ouf. Je peux vous dire que j'ai l'impression d'être à Dallas. Ça pète de partout. Là par contre c'est méchant. Hein. Il y a un impact là. Ouh le vent de fou. J'aime pas le vent. Ça se transforme un peu en micro-rafale, j'aime pas. Ouh là là. J'aime pas. Ça devient dangereux là, obligé de fermer. Je vais peut-être filmer en bas. Ça a tellement pété qu'il y a eu une coupure, vous voyez. Enfin, ça fait 20 minutes, mais il y a eu une coupure de courant. Vous voyez. Et là, je vais vous montrer l'orage parce qu'il s'évacue, mais il pète encore. Hein. Il reste encore quelques éclairs résiduels. Mais ça n'arrête pas de tonner. Hein. Là il s'évacue, hein, vous voyez. Laissons apparaître encore quelques flashs. Tout à l'heure j'ai vu quand même quelques éclairs, mais... Oh, ça c'était beau. Mais il y a des éboulements, je crois, hein, de rochers. En tout cas, ça aurait été un bel orage. Dommage, il serait venu de nuit. Pouah, ça aurait été magnifique.
Oh. Mais je pense que le plus gros est parti. Il y a même des éclaircies revenir. Je pense que c'est fini. Je pense pas qu'on aura d'autres orages dans la nuit. Donc je vais vous dire merci et puis à très vite.